Oczy i merem awaidri nasta bleu. Mais toto ça rose et midi blanc. Avant d'acheter noir. Voilà, fait noir et midi neuf. Puis avoir mes places noires pour toto. Avec les tapes. Petites tapes partout. Il parce que les beaux bleus de Imerem, Imai, et Imbo, et mettre du bleu, et du bleu. Sweet. On va peinturer bleu comme ça, il y a même couleur. Ah ouais, ça. Complet, on va plus chromé, on va le tacher. On va mettre demain, on va l'acheter chromé, tout autour, ici. Le chromé là, on met chromé, tout complet, chromé dedans. On va mettre tape là. Oui, c'est le fait tout autour, on fait on fait le mettre placé. On va être sweet. Ça commence demain, voilà, je te chromé, pas une vis au chromé, une taille des vis au chromé. Mais tu brises un petit peu, mais c'est le poignet de lumière. Voilà, nos vis, ça va être top vis. Mais c'est prendre une vieille vis là. Tu peux dire chromé dessus la vis. Mais tu peux riser, tu peux faire ressembler. Mais c'est ce, mais je peux rien, il n'y a pas de brillant. On va sembler. Une fois tu brises un petit peu. Faut faire demain là, on va pas. On va papillonner dans le complet. Mais il tape, qu'on ne pas. Il est tapé. On va taper là, il est tapé. Avec des autos. On va faire tout tour, tâcher ça. Et c'est pareil, oh my goodness, man, ça. Mais si on va tirer des colles il y a un petit boss là, vois-tu? Là, tu bosses. Lui, il y a vis sortir quand tu bouges, mais c'est. Mais la peinture, la peinture du dossier, mais c'est fragile, mais la peinture est passée. Oh my goodness. Mais le problème, il y a une lumière. Une petite lumière, on va placer ça pour. Sweet. Oh, sweet. Une lumière avec les 12 volts pour voir le soir. Comme ça. Mais en fait, tu brises un petit peu pour me passer là. On va l'acheter d'autres demain. Bleu. Mais pas trop, mais tu peux accrocher plusieurs couches. J'ai un maniement d'une bleue. Mais demain,
Demain, là, faut bleu, corne, faut. Il y a plus de couches. Sweet.